Phaidi hwnkhe friends song, chwng tini chini je phainai 19 tarikgo je TPSC LDC ni exam wngnai, a exam no twinai chwng tini norokno kisa chini previous year ni je ba thanai exam ni je question bo twi khe phaikha, tai syllabus rokno twinai kisa ang norokno tabuk phunuknai. Hinkhe jara tabukno puila pass wngnai rok norokni bagwi o video me bises khlaiwi nai. Hinkhe jara agi rwjak ba bibinno coaching rok khlai tongo, abo hai rok hinkhe to mota moti buchijakno. Hinkhe baksa borokni onekno comment khlaikha je chini admit download khaidini bejal ba kunu jaga rogo bul phaijak, abo hai rok. Norok jara bul phaijak ba correction nango, abo hai khe norok TPSC Agartala o thangwi nai, TPSC ni office o norok application rwwi nai correction khlaiwi nadi, exam wngya sini dakti phat phat khlaiwi nai phainai Monday, Tuesday rokni bisingo. Hinkhe jara tabuk phano admit download khaimaya kho ba bini ID miliya, password miliya, abo hai rok hinkhe jara password miliya hwnkha hinkhe to password forgot khlaidi hinwi ang sakha. Jara ID miliya, norok jephuru apply khlaio, aphuru je email ID rwo, a email ID no wngnai. Norokni email ID norok pogwi rw tongkha hinkhe norokni aphuru je acknowledgement tongmani, a acknowledgement no check khlainai naidi. Hinkhe phaidi ang question tai syllabus rokno twi sanai. Puila norokni o dino exam wngnai, norok duita session khlai exam ma rwnai. Puila English subject wngnai 11 ta ni simi 1 ta jora cholinai, 2 ghonta exam cholinai. Hinkhe norok 11 ta ni simi exam cholinai, hinkhe norok 10 ta rogo norok sogwi di nokni jar jar exam center o. Hinkhe arpore norok 1 ta jora painai kisa rest manai 3 ta jora, 3 ta ni pore, 3 ta ni simi tei waisa haino hai 3 ta friends song, 3 ta ni simi chengnai norok o jaga bo prai adha ghonta ni bisi swkang norok habwi tongdi. Hinkhe bisi hachal logo ta guridi. Hinkhe je 3 ta ni simi omo wng hinkhe norokni general knowledge tai current affair no twinai exam wngnai. Puila 100 ni, arpore last o 100 ni wngnai. Puila chini English je 100 ni, omo norok duita part tongo, kaisa hwnkha hinkhe 40 mark ni descriptive type ba conventional exam, arpore 60 mark ni hwnkha hinkhe OMR base. Norok puila English grammar ba English 60 mark ni omo hwnkhe norok OMR sheet kaisa manai, norok ah jaga o se norokni answer marking khlainai, norok ma rwnai 60 mark ni. Arpore je 40 mark ni obo hwnkha khe norok kaisa khata manai, a khata o khe norok ma swinai jat. Amo khe 40 mark ni friends song. Oboni question ang norokno phunuknai, thanai ni question, norok nai tongdi video paiyasak. Video paiyasak naiya hwnkhe buchi glak. Hinkhe arpore omo hai khe rwmani pore norokni current affair tei GK ni hinkhe o jaga o 100 mark ni omo hwnkhe bebakno norok OMR no bebakno ma rwbainai MCQ type question, je right answer no ding kiting khlainai ma rwnai norok. Hinkhe chini syllabus o jaga tamo tong je chini English subject o chini report writing ba essay writing. Essay writing hinkhe chwng paragraph rok je porio abono no essay writing ba report writing. Hinkhe norok paragraph rok mota moti agi rogo porimani, madhyamik rogo porimani, oborokno common khopjago, kaham khe nwng kisa nai porikha hinkhe ba nwng practice khlaikha hinkhe paragraph bahai khe swinai ba jara English background rok hwnkha hinkhe borok hwnkha hinkhe mota moti swimano. Hinkhe oro haino hai tongphinai tei kisa translation into English from Bengali. Norok Bengali bai swijak manai, abo norok English bai translation ma khalainai, abo 10 ni. Puila norok paragraph ba report writing jeba kaisa ma swinai, abo khe kaisa no 20 mannai. Arpore translation ma khainai Bengali bai swijaknai, ah jaga norok English bai swnamwi ma rwnai, abo hwnkhe 10 mannai. Arpore summary ba precis writing, omo hwnkhe 10 ni, omo bo 10 mannai, hwnkhe total 40 ni wngo. Hwnkhe chini English grammar je 60 ni OMR ma khainai, obo hwnkhe preposition bai article, arpore correction of sentence tongnai, arpore common phrase tongnai, synonyms tei antonyms tongnai o jagao. Hwnkhe question ang norokno phunuknai. Arpore general knowledge ba current affair abo wngkha khe matter of common experience and current events and problem with special reference to Indian and world, helping the development of curiosity and interest among the youth. Obono twinai phainai GK, current affair omo hwnkhe, tarpore GK o hwnkha khe elementary knowledge of Indian history tei Indian geography, Indian history bai Indian geography. Hwnkhe oborokni koyekta Indian history, Indian geography rokni norokno ang note ni link rwi rwnai video description o, norok download khaina di. Hwnkhe chini synonyms, antonyms amhairokni common phrase rokni bo ang norokno video description o link rwi rwnai, norok download khlaina di. Norok o jaga o je English grammar, preposition, article, correction of sentence, common phrase, synonym, antonyms, tei norok oro paragraph swinani, tei summary, precis swinani, omo wngkha kaisa kaisa guideline rwinai ba formula rwinai YouTube o kwbangmano tongo. Norok essay writing bahai khe khainai swinai YouTube o search khaidi, article, preposition swrwngdi, motamuti norokni idea ni bagwi phano norokni samung kuchuk borok norok swrwngwi nadi YouTube o thangwi search khaiwi nai. Hwnkhe side phaidi chwng tabuk question paper nainai nailainai. Hwnkhe phaidi nailainai chwng chini question paper friends song, omo English subject, English subject oro riko nainai di maximum mark 100 rijak. Question series hwnkha hwnkhe omo khe A friends song, A series, A series, B series, C series, D series jora twi tongo ba set D jora twi tongo. Hwnkhe English hwnkhe kunu phuru hwnkha hwnkhe single set no wngo, kintu GK hwnkhe chaita set sob somoi no tongo. Hwnkha hwnkhe chwng set jotono A set, B set, C set, D set jotono question ekui no tongnai, kintu question swkang ul ama hai khe khlai rwjak. Hwnkhe phaidi chwng question nai lesinai. Omo khe chini puila English part 1, 60 mark ni je grammar. Ikoro nainai di norok buchiwi article tei preposition. 1 ni simi 16 ta o jaga o article tei preposition phaio. Hwnkhe o jaga o 1 number ni A option, B, C, D bobo right answer, hwnkhe oro iko right answer A number. Obono bebakno o jaga o ang right answer no bebakno agini answer key naiwi ang o jaga o answer select khlai rwjak norokno obo ni je link video description o rwnai norok download khlai nai. Hwnkhe chini oro article tei preposition 16 jora hwnwi samani iko 16 jora, aboni pore hwnkhe 17 ni simi 30 jora tei kaisa question phaio kha. Correction of sentence hwnwi samani omo hwnkhe 17 ni simi 30 jora tongnai. Hwnkhe correction of sentence hwnkhe o jaga chaita rwjaknai, chaita ni bisingo bo line correct, bo sentence correct, obono norok thik khlai ma swinai. Hwnkhe ang correction of sentence 30 jora hwnwi samani, iko 30 ni pore khe 31 ni simi 44 jora, 31 ni simi 44 jora, omo hwnkhe nainai di common phrase ba common phrases o jaga o phainai. Group verb ba idiom, group verb no hwno obono. Hwnkhe omo bo 31 ni simi 44 jora. O jaga o rijak tongo norok oboni answer bo choose khlainai norok norokni OMR sheet o kiting khlai ma rwnai. A khe A, B khe B, omo ni answer khe to B. Hwnkhe chini next tongkho naidi. Chini 44 jora common phrases. Ar pore chini phainai 45 ni simi 50 up to jora tei o jaga hwnkhe synonyms phainai, synonyms phainai. Couple hwnkhe tamo, unpaired, pair na both of A and B ba none of these, bobo hwnwi swngo right answer. Hwnkhe chini synonyms bo tam tongnai tei kaisa antonyms tongnai kho. Chini 52 jora tongnai hwnwi samani 53 ni simi 60 jora hwnkhe antonym tongnai friends song. Hwnkhe 60 jora antonym tongnai. Hwnkhe 60 jora je grammar tongnai, ar pore hwnkhe tei 40 mark ni abo hwnkhe norok paper o ba khato o norok ma swinai answer. Chini English part 2 40 mark ni conventional pattern. Puila o jaga o naidi essay writing, omo hwnkhe paragraph no friendsong, global warming, future of tourism in Tripura. Norok Tripura ni je kuno paragraph no swngwi nakha hwnkhe khobjaknani chance tongo haino hai. Hwnkhe chini oro democracy, hwnkhe hai khe norok report writing phano norok swrwngdi, report writing bai khe swinai. Oro report writing swinani practice khlai nakha hwnkhe norok swi mannai. Hwnkhe chini oro summary writing, omo 10 ni eko, essay bai report writing hwnkhe to 120 mark ni. Hwnkhe chini summary bai o jaga o precis writing, omo khe to 10 ni. Hwnkhe chini ang norokno, hwnkhe omo hwnkha hwnkhe friendsong Bengali to English norok ma khlainai translation. Omo khe 10 mark ni. Hwnkhe omo hai khe total 100 mark ni wngo English o. Hwnkhe chini last o tongnai tei waisa 3ta ni simi chengnai, abo hwnkha hwnkhe GK tei current affair. Aboni question bo swng nailainai tabuk. Naidi omo hwnkhe chini GK tei current affair. Omo 100 mark ni GK tei current affairs friendsong, omo khe set C. Omo hwnkhe set C, D, A, B bebakno set tongnai. Hwnkhe nai naidi chini question rok bahai khe phai current affair tei GK rok. Friendsong naidi chini eko, Tropic of Cancer passes through which of the following group of Indian states? Bobo right answer o jaga o A rwjak tongo, Gujarat, Madhya Pradesh, Chhattisgarh, arpore Manipur. Omo wngkha right answer. Hwnkhe omo hai khe mang chini right answer tongnai Tripura ni bo phaio friendsong. Oro current affair tai Tripura ni current affair, India ni current, all Indian current affair, tei world ni bo phaio. Hwnkhe chini GK hwnkha hwnkhe Indian history tei Indian elementary history tai elementary geography phainai. Friendsong, norok obono norok download khlaina di, download khlainai norok kaham khe nai nai mano. Aswkno friendsong, tei jotono haino hai hambai.